batuk. Di sini ada asap. Sebelum lanjut, jangan lupa klik like, berlangganan gratis dengan tekan tombol subscribe, dan bunyikan lonceng di sampingnya. Balon-balon, balon. Adek Hanin mau beli nih. Iya, mau beli balon satu. Nah, kasih Adek Hanin ya. Wah. Kakak mau jual balon, jangan diganggu balon. Beli balonnya. Hanum mau beli balon. Hanum, nah makasih. A few moments later. A few inches later. Aduh, teman-teman, Adek Hanumnya batuk. Di sini ada asap. Oh my god. Aduh, kasihan sekali. Hanumnya batuk. Ya udah, kita berobat ke dokter ya, Nak ya. Kami mau ke dokter, teman-teman. Bu dokter, tolongin anak saya, Bu dokter. Ini dia tadi batuk. Oh no. Tolong diperiksa dulu. Periksa Ibu dokter. Periksa dulu. Periksa adiknya. Nah, kita periksa dulu ya, Dek. Lain kali main jangan diasap lagi. Nanti batuk. Nah, sekarang kita suntik. Loh, kok suntiknya di sana, Kak? Suntik sini aja, sini. Nah, teman-teman, sekarang kakak apa lagi ngobatin adiknya. Kakak apanya yang jadi dokter. Nah, minum sirup. Suntik sudah, minum sirup sudah. Terima kasih ya, Bu dokter.